Ha, krueng geukueh ngon krueng mané, krueng geukueh ngon krueng muka. Nyan saboh Jumat. Nyang keujeuet keu Jumat jameun lagèe di Bijraya, nyan peudada meureudu. Sabab pakon? Sabab rumoh nyang sambong-sambong cit bèk sagai. Nyang laén bèk teumpat rumoh hana wajéb Jumat. Ha, teuma geupeugah kheun, geupuwoe keudeh qaryah jih, geupuwoe keudeh mandum. Pembatas gampông dengan gapura ya, selamat datang di gampông bulan kan gapura. Nyan gapura nyan jeuet pembatas. Meunyoe jeuet pembatasan gapura jeuet, in kana muhitan, jika na meusambong ngon atra nyang muhit. Lam arti peugöt gapura bak dayah bak sabai non, meunyoe jameun bak jalan payah peugöt pintoe rhot. Hana payah pintoe rhot, peugah jeuet peugöt gapura dengan syarat gapura nyan meusambong dengan muhit, dengan nyang meliputi jih. Jadi meunyoe teuntang nyan mantong, harus nyang muhit nyang geuleueng. Nyang keujeuet keu meunyoe jalan jameun sikeutok pintoe. Ha? Ka teurimong lam gampông nyan, keutok pintoe jalan, jalan teumbôh lagèe Arab hana pintoe. Jalan teumbôh hana sapeue pih. Tapi jinoe jeuet. Nah, jeuet apabila tapeugöt batasan, namanya termasuk, tetapi nyang huköm kan hana selalu dalam mazhab Syafi'i. Bila ka mungkin, tu neumita mazhab laén. Meunyoe hana teuh mita laén, ka keuneuk biar nyang dah lewat dah, saboh biar. Tak lagèe nyoe ka le-le meuseujid, saboh Jumat ka le-le. Ka meunabong-nabong ka le-le meuseujid, bayang nyang dah lewat ka beureh. Hana payah minah mazhab. Bab menyatakan sembahyang Jumu'at. Berarti jih Jumu'at. Sembahyang Jumat adalah pendapat yang muktamad sembahyang dasar yang bila rakaat jih dua boh rakaat. Jadi Jumat kon gantoe zuhur, zuhur punya pendapat yang muktamad, tetapi sembahyang Jumat sembahyang droe dan dasar droe sembahyang zuhur bak uroe Jumat. Jadi sembahyang zuhur bak uroe Jumat nyang geupeunan dengan sembahyang Jumat. Nyoe asliyah kon gantoe zuhur jih. Cuman tiba uroe Jumat sembahyang zuhur jih geusunat dua boh rakaat. Berarti kon luhur uroe Jumat ka geukoh dua rakaat nyang pendapat gèt. Wa qila zuhrun maqsuratun. Kheun ki sembahyang Jumat adalah sembahyang zuhur ka geupeumudah, ka geuringkas, ka geukorting dua rakaat. Ha, ini sembahyang zuhur maqsurah, kasar. Ka geupeu'et rakaat. Tapi pendapat yang muktamad kan, cit sembahyang uroe Jumat, yaitu sembahyang bak watèe zuhur, mah hana wajib lé sembahyang zuhur. Dengan sebab ka geupeuwajib sembahyang Jumat, dan sembahyang Jumat nyan dasar rakaat droe cit dua boh rakaat zuhur, dua boh rakaat. Kheun ki zuhrun maqsuratun, nyang kheun ki sembahyang Jumat nyan zahir zuhur yang dikikatkan. Geupeunan sembahyang Jumat karena geupeusapat manusia untuk jak beujumat. Jadi sembahyang Jumat sembahyang meusapat. Sembahyang jamaah meusapat cit. Meusapat nyan hana wajib, hana saboh-saboh gampông, saboh-saboh teumpat meusapat, saboh-saboh peue, desa, saboh-saboh teumpat jamaah. Tapi meunyoe sembahyang Jumat kan, saboh-saboh tamong rumoh wajib meusapat bak saboh teumpat. Adapun geupeunang uroe Jumat na pendapat geupeusapat makhluk. Geupeusapat untuk menciptakan Nabi Adam bak akhé saah daripada uroe Jumat nyan, nyan adalah qila, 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 adum, qila di keumah mantong. Nah. Wa Ulang. Keupat kitab nyoe, iplueng-plueng. Iplueng leumbôi. Teuga that angén, ipot angén. Habéh ipot. Salam teuga, ka habéh ipot. Ka lheueh teuleuh ni. Tabaca Jumat deungon dhammah mim, Jumu'at, dan sukun mim, yaitu Jum'at. Seumbahyang Jumat ka ghairiha, lagée seumbahyang nyang kon nya Jumat cit daripada seumbahyang nyang limong teuntang rukun dan syarat-syarat. Jadi, rukun seumbahyang Jumat, syarat seumbahyang Jumat, saban lagée nyang ka lheueh bab salat. Hana beda seumbahyang Jumat, rukun jih dan syarat jih. Syarat seumbahyang limong nyoe beurlaku bak Jumat, tapi na tamah syarat droe lom Jumat. Rukun seumbahyang limong na beurlaku bak seumbahyang Jumat, nyang mungkin rukun hana meutamah lé. Wa takhtassu bi isytirati umurin, dan khusus seumbahyang Jumat deungon geusyaratkan padé-padé boh peukeurjaan, padé boh peukeurjaan nyang laén. Teuntang syarat keumangat wajéb seumbahyang Jumat. Jadi syarat na dua macam, na syarat wajéb, syarat sah, syarat terakat, na padé boh macam syarat Jumat. Manyang na geupeugah inoe, syarat beberapa pekerjaan tentang syarat lazimnya Jumat dan beberapa perkara tentang sahnya Jumat. Mana geutamah saboh treuk pat laén, mungkin lam syarah tentang in'iqad, makna jih teurakad seumbahyang nyan keu Jumat. Meunyoe sah, bagi ureuëng nyang ka sah seumbahyang Jumat, hana payah peubuet lé Zuhur. Jadi, meunyoe in'iqad, nyan meubarô jeuet seumayang nyan keu Jumat. Jadi, sah keu Jumat, harôh in'iqad keu Jumat ilée, hana sah. Cuntoh syarat keu teurakad Jumat, mukim. Ureuëng nyang iqamah bak teumpat nyan. Nyang gobnyan geuhitong keu ahli Jumat. Dalam arti, 40 droe ahli Jumat ngon ureuëng nyang ka geumukim disinan, hanjeuet ureuëng meurantau. Maka bagi ureuëng nyang mahal iqamah, nyang bermukim, nyang bertempat pada tempat wajéb Jumat, nyoe hareuem minah ho laén, hareuem geujak seumayang ho laén. Meunyoe hana seb jamaah disinan. Meunyoe hana takok seb jamaah, 40 droe ureuëng bak teumpat nyoe, nyoe hareuem seumayang luwa. Nyang keujeuet keu model jinoe, keuna nyang undang-undang khatib, teubiet khatib keunoe keudeh. Kadang gampông droe kan seb bali Jumat, hana gobnyan. Nyang ka hareuem geujak. Nyang keujeuet keu atra nyang ubé buet khatib Jumat lah ureuëng gampông Jumat nyan. Ureuëng sinan jeuet tuka-tuka khatib, peue nyang undang ureuëng luwa. Nyang gampông droe kadang han di ureuëng nyan, nyan ka desya geutanyoe undang. In'iqad Jumat dengan ahli Jumat, pat geumiet pat geuduek, sinoe di panggôi. Inoe panggôi wajéb seumayang Jumat, bèk teubiet u luwa. Hai kaya undang nyang khatib, meunyoe nijak baca khutubah keudeh bila han seb ahli Jumat gampông droe, karena droe teubiet, droe teubiet. Hana sah payah tanggong seumayang Jumat gob meusaboh gampông inoe. Nyan syarat in'iqad Jumat kheun. Nyoe ka teurakad Jumat kana ureuëng 40 droe nyang ahli balad, ureuëng penduduk setempat, dikheun awak jinoe. Ha. Tempatan, ya, ureuëng tempatan. Nyoe ka in'iqad seumayang nyang keu Jumat. Ka in'iqad seumayang nyoe. Teuma ureuëng musafir jak seumayang keunoe, nyang gobnyan hana terikat kepada Jumat, tapi meunyoe geutamong lam meuseujid nyang ka teurakad keu Jumat, gobnyan sah geuseumayang Jumat, dalam arti hana wajéb lé seumayang Zuhur deungon sabab Jumat. Karena ka lheueh, ka geupeuwajéb Jumat. Jadi ka geupeuwajéb nyang khusus, gugur sembahyang secara umum. Ya, jadi ka lheueh seumayang Jumat gobnyan ka hana payah lé. Nyan kheun, Islam balek nyan syarat sah. Ha. Oleh syarat-syarat sah Jumat. Oleh nyan beumukim nyan syarat in'iqad. Musafir, gobnyan na sah, tapi hana in'iqad. Berarti beugan sah teuma Jumat. Jadi kana syarat sah. Ha, syarat nyang hana sah Jumat nyan treuk, Nyoe meunyoe nyang han sah, nyang han sah Jumat. Nyang han sah Jumat dan han sah sembahyang. Ulôn nyang han sah sembahyang, nyang han sah Jumat. Óh lheueh nyan sebenarnya syarat sah Jumat, syarat in'iqad Jumat, óh lheueh nyan syarat wajéb Jumat tadi. Wah, syarat wajéb Jumat. Syarat wajéb Jumat nyan nyang hana rôh aneuk miet, hana rôh ureueng inong. Ha. Ureueng inong na syarat sah, sabab Islam balek, makal. Ha, nyang han sah ipeubuet lé si kafé. Ha, ureueng Islam sah Jumat. Ha, ureueng inong sah Jumat. Tapi hana jeuet keu syarat bagi ureueng inong wajéb Jumat. Peue makna hana jeuet keu syarat wajéb Jumat? Hana wajéb. Meunyoe peubuet sah. Dan han teurangkat Jumat deungon jumlah ureueng inong. Hana seumayang lhô, hana payah seumayang lhô lé meunyoe ka seumayang Jumat. Wal babu ma'qudun lidzalika ma dabi tusyra'u fiha. Dan bermula bab nyoe itu dikhususkan, ditentukan untuk demikian menyatakan sebab syarat-syarat dan syarat sah dan syarat wajib yang berlainan dengan sembahyang yang biasa. Jadi, watée geupeugah babul Jum'ati nyoe, nyang bab nyoe atan geubahas syarat-syarat wajib dengan syarat sah Jumat yang selain syarat dan rukun nyang kana bak sembahyang nyang limong. Nyang boleh. Jadi, keupeue peugah lagée nyan? Karena oleh Jalaluddin Al-Mahalli geupaham daripada pengertian Nawawi, penjelasan Nawawi ukeue. Walaupun oleh Nawawi geupeugah babu salatil Jum'ah, sedangkan salat Jumat saban lagée salat laén dengan rukun dan syarat jih. Óh lheueh nyan geupeugah bab salat Jumat lom. Kemudian kalian penjelasan ukeue, maka bab salat Jumat nyang geupeugah lé Nawawi inoe, kon geupeugah rukun dan syarat seumayang lé. Sabab rukun dan syarat seumayang Jumat saban lagée seumayang laén. Cuma nyoe khusus untuk geupenyatakan atra nyang khusus keu Jumat. Ma adabin tusyra'u fiha, beserta na buet-buet laén sebagai adab nyang geusyariatkan bak uroe Jumat. Ha, inoe akan geujeulaih teuk salawat, nyoe jih peue-peue ibadah-ibadah nyang takeurjakan bak uroe Jumat, sinoe akan geubahas. Bagaimana Jumat, nyoe kan adab nyang syariat bak uroe Jumat. Ha. Jadi nyoe geukumpulkan dalam bab nyoe cit. Wa ma'lumun annaha rak'atani, teuma hana geupeugah seumayang Jumat lé matan dua boh rakaat. Nyoe oleh Jalaluddin Al-Mahalli geupeugah. Nawawi nyang keujeuet hana geuceukat lé seumayang Jumat rakaat jih. Padum boh rakaat seumayang Jumat hana geupeugah lam bab nyoe. Meunyoe kheun Ibnu Hajar nyang ka maklum. Ka maklum secara darurah pada syarak, rakaat sembahyang Jumat adalah dua rakaat, maka oleh matan hana geupeugah. Nyang keujeuet kheun, "Wa ma'lumun annaha rak'atani," nyoe haba Jalaluddin Al-Mahalli untuk alasan bagi matan, yaitu Imam Nawawi, pakon hana geupeugah lam matan jumlah rakaat sembahyang Jumat. Bentuk peugah-peugah maklum, ka maklum ka peugah lom. Geupeugah lom untuk ta'azur, memberi alasan bagi matan. Tasyarah jih dua, dua that tugaih syarah. Syarah matan nyoe adalah pertama mengurai ma nyang gohlom jeulaih lam matan, urai supaya jelas. Ma nyang gohlom sempurna diistifadah lam matan, nyoe geusempurnakan lagée sesuatu yang tidak ada kait, kemudian geukaitkan. Óh lheueh nyan barang nyang hana cok faedah lam matan, gohlom muphom faedah lam matan, nyoe geutamah supaya mangat muphom faedah. Óh lheueh nyan miseujih barang nyang hana geuseubut lam matan, nyoe geumalasan pakon ata nyoe hana seubut lam matan, nyan urusan syarah. Maka kata-kata wa ma'lumun annaha rak'atani adalah ta'azur, beralasan Jalaluddin Al-Mahalli sebagai syarah untuk musannif, yaitu An-Nawawi, watée geukarang Minhaj hana geupeugah rakaat seumayang Jumat. Memang buet sistem buet lagèe nyoe, kon sistem pengajian umum. Kadang-kadang istilah-istilah jih, istilah ureueng beuet lé, istilah nyang na nyang ka beuet buku kitab. Jadi bila teungku-teungku dari jamaah nyang gohlom beuet kitab mungkin, ha, kadang-kadang hana muphom peue peugah nyan. Ha, jadi cok keputusan nyan mantong lé. Kesimpulan ujong, seumayang rakaat, seumayang Jumat dua rakaat. Rukun dan syarat Jumat saban lagèe rukun seumayang biasa. Cuma na padum-padum boh syarat tentang sah Jumat dan tentang wajib Jumat nyang meutamah daripada syarat sah dan syarat wajib di ateueh sembahyang biasa. Ha, nyoe nyang geupeugah lam bab Jumat. Nyang kesimpulan. Ha, cuma wa ma'lumun, wa ma'lumun nyan mungkin. Ha. Innama tata'ayyanu ay tajibu wujuba ainin, wa qila wujubaha wujuba kifayatin, wujubuha wujubu kifayatin. Ala kulli mukallafin balighin aqilin minal muslimina hurrin dzakarin muqimin bila maradin wa nahwih. Hanya saja teutakyienlah Jumat. Peue makna yata'ayyanu? Tajibu wujuba ainin. Wajéb ain. Peue makna wajéb ain? Wajéb di atas pribadi sidroe-droe ureueng. Lam arti geutanyoe seumayang Jumat nyan keu geutanyoe mantong nyang glah wajéb, han glah keu aneuk teuh. Hanjeuet takheun lam rumoh kujak lôn dan Jumat tinggai kah, hanjeuet. Kajak droe teuh uroe nyoe, lôn na buet. Nyan hanjeuet, han glah. Nyan keuh wajéb ain. Bèk geujak ladôm tinggai ladôm. Ha. Bak khauri jeuet. Beujumat hanjeuet. Wajéb ain nyang mana wajéb ain? Wajéb Jumat nyoe akan sibagoe wajéb ain, wajéb yang tertentu pada tiap-tiap orang mukallaf. Jadi, han glah deungon peubuet gob, nyan kheun wajéb ain. Kalau na pendapat yang dhaif yang menyatakan wajib Jumat wajib kifayah, nyoe hana geutinjau oleh Teungku karena pendapat nyan hanjeuet tapakèk lé geutanyoe. Ateueh tata'ayyanu ateueh wajéb ain ala kulli mukallafin, di ateueh seluruh ureueng nyang ka mukallaf. Nyang kana taklif. Di ateueh ureueng nyang kana taklif baligh, baligh sampai batasan umur, bagi ureueng agam deungon keuluar mani dan ka troh 15 thon, bagi ureueng inong deungon keuluar haid atau mani atau ka troh 15 thon. Ureueng inong na meutamah saboh teuk sabab baligh. Dan minal muslimin, yang tergolong daripada ureueng Islam. Jadi, wihak hanjeuet jak lét Cina untuk ijak Jumat. Hana wajéb seumayang Jumat jih. Jadi, nyang wajéb Jumat, ureueng baligh, ureueng makai. Jadi, ureueng pungo nyan hanjeuet jak Jumat. Tapi, ureueng han tem Jumat, nyoe hana teuntèe pungo, payah tapeuriksa ilèe. Bèk treuk kira aju, nyang hana jak Jumat, nyang kira ureueng pungo, nyang hana tayue gob, nyang hanjeuet. Kadang takalon ureueng hana jak Jumat, tapeugah ilèe. Ka kheun peue laén, ka tapeue, baru pungo gob, baru tajak laén. Teuntèe geutanyoe, uroe Jumat nyan wajéb seumayang keudroe, wajéb yue gob. Amar ma'ruf nahi mungkar wajéb bagi ureueng nyang teupeu. Mana ureueng teupeu? Ka ureueng malém. Inoe salah surah geutanyoe tapike amar ma'ruf nahi mungkar, mana ureueng beuet mantong ngon teungku. Geutanyoe wajéb tajak Jumat, tateupeue gob wajéb ijak bak Jumat. Nyan geutanyoe tateupeue gob wajéb ijak bak Jumat, wajéb tayue. Tajak droe mantong, hana tayue gob. Nyan, geutanyoe wajéb yue, hana wajéb hu. WH mungken wajéb keu hu, nyan. Tapi meunyoe geutanyoe wajéb yue, hai jak Jumat, hai peuduek lom. Ha, pakat. Bèk tanyoe hana pakat, nah. Ka tinggai droe lé beuh, jak lom. Nyan hanjeuet ridha bil maksiat, maksiat. Jadi wajéb yue gob laén untuk ba bak Jumat. Keu peugah, hana wajéb di ateueh ureueng pungo. Jadi bèk neupiga ureueng hana jak bak Jumat, droe pungo mandum hana neupakat-pakat. Hanjeuet. Ha, wajéb tapakat. Hurrin merdeka, zakarin agam, muqimin yang beriqamah. Beriqamah nyoe adalah kon perantau. Walaupun ureuëng laén geujak keunoe ka geukasat geudong leubeh daripada lhée uroe, hana sie uroe jak ngon uroe woe. Uroe nyoe troh geuh. Troh geuh uroe Satu. Geukasat balek uroe Satu. Nyan Jumat wajéb bagi gobnyan, walaupun ureuëng nyang meurantau keunan. Nyan makna muqimin. Jadi, tapike tanyoe, hai nyan jamé, ujak Jumat mah. Tapi jamé ka sibuleuen bak rumoh tanyoe. Ka 3 minggu. Ka bak rumoh nyoe jamé lé. Jamé lhée uroe barô geujak. Uroe Hamé barô geujak. Woe uroe Satu rencana. Ataupun uroe Minggu. Nyan hana payah geujak bak Jumat. Hana wajéb Jumat bagi ureuëng nyan. Tapi meunyoe toe ngon makam Jumat dan na sibuk laén wajéb teuudur. Nyan ka laén lom masalah ureuëng mukim tu akan geujeulaih. Dit-dit na ureuëng mukim nyang hanjeuet jak, ureuëng musafir nyang hana wajéb Jumat. Bila maradin, syarat nyang keupeuet lom bubék na sakét dan seumpamanya sakét, jadi bék na uzur jamaah. Maradin wa nahwihi, meusinan nyang jeuet keu uzur jamaah. Maradin dan seumpamanya maradin. Maka hana wajéb Jumat di ateueh aneuëk miet, hana wajéb Jumat di ateueh ureuëng pungo lagée seulaén nyan Jumat cit seumayang keulimong. Aneuëk miet Jumat hana wajéb, seumayang laén pih hana wajéb. Geukheun lé Nawawi lam kitab Raudhah, "Wal mughma alaihi," ureuëng pitam saban huköm lagée ureuëng pungo, deungon menyalahi ureuëng mabök. Pih watée geuitlak mabök, mabök nyang muta'addi. Meunyoe kon mabök muta'addi, nyang saban lagée huköm nyang ureuëng pitam. Maka bahwa sunggohnya ureuëng mabök lazem akan gobnyan geuqadanya Jumat keu zuhur. Ya. Saban lagée nyang kon nyan Jumat, bak wajéb qada. Makna inan kon wajéb qada nyang kon nyan Jumat keu lheueh, pih salah cok sura dan teupeue. Jadi, ureuëng nyang pungo, ureuëng nyang pungo nyan wajéb geuqada meunyoe Jumat keu zuhur, meunyoe seumayang laén wajéb geuqada pasal tarawih maséng-maséng. Tajép minuman pungo tu, siuroe simalam hana teungeut, nyan memang boh watée payah qada. Jadi sama dengan watée nyang keudua lé, uroe nyang keudua tanyoe, ka 10 boh seumayang. Limong boh uroe droe, limong boh uroe pungo tu. Nyan wajéb qada, saban lagée lé. Cuman beda, meunyoe Jumat tinggai, nyoe qada jih keu lheueh. Ha, saya lôn seumayang qada zuhur, bék qada Jumat, hana qada Jumat jih. Wala abdin wa imra'atin wa musafirin wa maridin, dan hana wajéb Jumat di ateueh hamba, ateueh ureuëng inong, ateueh ureuëng meurantau, ateueh ureuëng sakét. Karena geuamal dengan hadis, siapa yang beriman dengan Allah dan hari kemudian, maka wajéb di ateueh jih oleh seumayang Jumat. Mubarô keu geutanyoe ureuëng beuiman nyan beuna tajak Jumat. Meunyoe hana tajak Jumat, nyan ka munafék, ka adoe-adoe munafék. Munafék apa? Sebab kheun Nabi, tiep ureuëng meuiman wajéb geuseumayang Jumat. Meunyoe hana geujak Jumat, berarti gobnyan hana geuakui droe ureuëng meuiman. Maka lam hadis laén geupeugah teuk, ureuëng lhée goe hana geujak Jumat ka peugah munafék. Keucuali ureuëng inong, ureuëng meurantau, hamba meunyoe jinoe hana lé mungken, gohlom na, maridin, ureuëng sakét. Nyang sakét pih akan geujeulaih teuntang sakét nyang jeuet keu uzur Jumat. Jadi sakét nyang apabila geujak bak Jumat merasa masyakkah dengan sakitnya, nyan ka kira sakét uzur Jumat. Kon ya keu sakét, ya sakét hana uzur Jumat. Peue ya keu sakét? Ya, covid. Nyoe ateueh ureueng sakét je. Ureueng sakét nyang jak ngon. Tapi meunyoe takot di ateueh diri, bila kana zan dan kana dalil dan bukti, nyan na cit gugur Jumat. Gét miseue Jumat blah deh, blah deh uteuen. Takok lam uteuen nyan na rimueng, nyang meunyoe tajak bak Jumat, tanyoe pajoh rimueng, nyan jeuet tinggai Jumat, nyang ka laén. Meunyoe covid, hana jeulaih. Hana meudeuh. Gét yo keu burung, yo keu hantu, hana wajéb Jumat peuneng. Rawahu, geuriwayat hadis nyan lé Bukhari, Daruqutni dan selainnya Daruqutni, dan dikiaskan dengan ureueng inong ureueng khunsa. Lihtimali ayyakuna unsa. Unsa apa ata? Unsa. Lihtimali ayyakuna unsa. Ina pun hikmah ata. Lihtimali ata apa? Lihtimali ata, ina pun lihtimali ayyakuna ata apa yakuna unsa? Lihtimali ayyakuna unsa. Unsa. Kitab dong ata. Eh? Ata, nah. Unsa, beutôi. Dan dikiaskan dengan ureueng inong ureueng khunsa karena kemungkinan bahwa gobnyan inong. Jadi hana takok agam, hana wajéb cit. Fala yalzamu, maka hana wajéb ianya hudur Jumat akan dianya ureueng khunsa. Wabil maridi, dan diilhakkan dengan ureueng sakét, seumpamanya ureueng sakét. Dan mencakupi akan keduanya ureueng sakét dan seumpama jih ureueng sakét, bak kheun Teungku, wala jumata ala ma'dzurin bimurakhisin fi tarkil jamaah. Lagèe dua bunoe, hamba atau ureueng sakét. Maksud ureueng sakét, ureueng nyang kana uzur seumpama jamaah, uzur jamaah. Matan geupeugah hana wajéb Jumat di ateueh ureueng ma'dzur dengan peue ma'dzur dengan sesuatu yang meringankan, yang membolehkan untuk tinggai jamaah. Artinya, uzur-uzur jamaah nyang geupeugah bab-bab jamaah idéh, lagèe itu ujeuen kan, ha, lagèe bunoe peugah na rimueng lam uteuen, ha, na rimueng lheueh, lagèe peuleueh rimueng. Keunan peuleueh rimueng nyan watèe covid. Watèe covid ureueng hana yo covid geujak aju, peuleueh rimueng. Ka kurong droe, ka telok droe jih rumoh teuh. Nyan watèe nyan hana wajéb jamaah kan. Nyan ma'dzurun bimurakhisin fi tarkil jamaah. Ayu tasawwaru fil jumu'ati. Arti jih seluruh murakhis yang dapat ditasawurkan ataupun, peue kheun, ditakulkan. Mana ditakul, na dapat tateukeudi bak seumayang Jumat. Ha, murakhis-murakhis jamaah nyang dapat takeudi bak uroe Jumat, malam bak uroe Jumat, bak seumayang Jumat. Teuma teuh nyang dapat meringankan jamaah. Jadi kon seluruh murakhis, kon seluruh pekerjaan yang membolehkan tinggai jamaah jeuet keu uzur Jumat. Tetapi uzur jamaah nyang na tatasawur, nyang na tabayangkan bak seumayang Jumat, bak uroe Jumat. Nyan. Meunyoe uzur nyang hana tabayangkan na teujadi uzur nyan bak uroe Jumat, hana roh. Teuma teuh atra nyan. Wa taqaddamatil murakhisatu fi babi salatil jumu'ati. Ka lheueh geupeugah idéh likot, murakhis-murakhis, uzur-uzur untuk tinggai jamaah bak bab seumayang jamaah. Nyang siteungoh daripadanya adalah angén teungoh malam. Siteungoh daripadanya adalah rihul asifah, asifatu. Nyoe angén cang teungoh malam nyan hanjeuet, hana sunat lé jamaah. Ha, berarti kan ka geupeumeu'ah geutanyoe daripada tuntutan berjamaah. Nyan hana tasawur bak uroe Jumat, ha, teungoh malam pane Jumat. Ha, itu, fala yutasawwaru fil jum'ati. Maka angin kencang tengah malam tidak dapat dibayangkan ada di salat Jumat. Kecuali Jumat teupeu-teupeu lah. Jumat malam, padahai Jumat malam, hana Jumat malam. Jumat teungoh uroe. Nyang keumakna geukheun murakhisi yutasawwaru fil jumu'ah. Keupeue geukheun lé syareh nyoe? Nyan kan kait, syareh kait bagi ibarat matan, murakhis lam matan. Nyoe istilah jih deungon ibarat matan oleh geutanyoe nyang baca kitab ka dapat taifadah, ka dapat tacok pengertian sebagai faedah hukum, yaitu udhur jamaah jeuet keu udhur Jumat. Tetapi faedah tersebut belum sempurna. Karena na udhur jamaah nyang han jeuet keu udhur Jumat, maka geutamah teukait yutasawwaru fil jum'ati oleh Jalaluddin Al-Mahalli sebagai pensyarah. Maka syarah dalam kheun yutasawwaru fil jum'ati merupakan termasuk tatmimul mufad. Ha, gitu dah. Syarah bunoe yubayyinul murad wa yutammimul mufad, nah. Ha. Gimana? Wa yuhillul alfat. Wa yuhallilul alfat. Wa yubayyinul murad. Wa yutammimul mufad. Nyoe tugas syarah. Jadi Jalaluddin Al-Mahalli yutasawwaru fil jum'ati untuk geutamah kait yang dapat menambahkan faedah dari matan. Dalam matan ka dapat tapahamkan murakhis jamaah, adalah murakhis Jumat. Tetapi ada sebagian murakhis jamaah yang tidak ditasawurkan, yang tidak dapat ditakdirkan pada salat Jumat, yaitu di antaranya angin kencang tengah malam. Rihul asifah bil laili fala yutasawwaru fil jum'ati, maka tidak dapat ditasawurkan pada hari Jumat. Nyang keujeuet lôn tamah kait ilôn, yutasawwaru fil jumu'ah, fil jum'ati. Surah kitab. Meunyoe dari matan peue ka tanggong bak nakirah pada siak nasi, ya? Murakhis. Wala jum'ata bi murakhis. Murakhis na penafi sifat. Nyang penafi Jumat, nah. Jumat dikait dengan murakhis fi tarkil jamaah. Jadi sebab Jumat adalah tukang tarkhis ataupun uzur nyang bak tinggai jamaah. Uzur bak tinggai jamaah nyan tergantung segala afrad. Nyoe Jumat. Nyang murakhis dengan wujud, bukan dengan hana. Dengan wujud murakhis. Yang nafi adalah itamong nafi bak Jumat, bukan bak murakhis. Jadi murakhis nyan kan nafi. Ma walaupun bak isim nakirah, isim nakirah memang jitunyok kepada seluruh afrad cit daripada segala afrad-afrad. Nyoe hana takait terbenar dengan cara lafaz. Jadi lafaz murakhis nyan roh-roh ju udhur jamaah bina mandum. Udhur jamaah bina mandum roh keunan. Cuma di matan pakon hana geupeugah. Ha, pakon hana geupeugah. Hai peue takait that hana mungkin. Hana roh ulèe laju, hana roh lam ulèe ni nyang bawa angén teungoh malam jeuet keu udhur Jumat. Hana Jumat uroe malam. Ha, di matan lagi haba yang namanya syarah keu payah urai. Yang namanya syarah geupeuluah, yang namanya matan geupeuringkah. Nyoe atra hana peureulèe peugah, peue tapeugah. Nyang na tasawur, meuhana tasawur, hana aju pun jak peugah teuma. Apa yang terkait keu matan. Teuma syarah keu peugah-peugah. Kan, supaya bèk neudebat matan di droeneuh. Pakon di matan ringkah that haba. Yang namanya matan harus ringkah. Walaupun pemahaman jih, udhur jamaah jeuet keu udhur Jumat itu mengkait dengan barang yang mungkin terjadi bak Jumat. Cuman oleh matan hana peugah nyan, maka matan ikhtisar. Keupeue syarah geuh nyan? Karena makan syarah nama isyrah. Idah. Ha, jadi untuk menyatakan lebih jelas. Jadi geupeugah. Jadi kan masing-masing tugaih droe. Jadi nyang surah kesimpulan, nyang keu ureueng beuet. Nyang surah kesimpulan geutanyoe. Udhur jamaah jeuet keu udhur Jumat. Ipot angén keuncang that-that reubah mandum-mandum pi ka teungoh malam. Nyoe angén asifah ka angén teungoh malam. Nyoe angén teungoh malam, angén keuncang nyang kira-kira meunyoe teutap hana rot laju. Pi meunyoe bak uroe ipot angén di nan, nyan jeuet keu udhur. Ha, nyang angén nyang lagèe nyan. Ha, meunyoe di nan ipot uroe, ha, kon malam. Ipu angén, angén keuncang di nan, han teusat bak tajak. Tapi meunyoe angén ka troh bak tingkat, meunyoe tateubiet rhot bak u ateueh ulèe, rhot ateueh ulèe, nyan hana meucit teungoh malam. Ada uroe pih ka jiqosor Jumat. Ha. Ujeuen, nyan ujeuen boh uroe boh malam saban cit, qosor Jumat. Nyan mandum-mandum udhur Jumat, udhur jamaah, jeuet keu udhur Jumat. Dalam arti, bila brat ujeuen, hana wajéb lé tajak bak Jumat. Mai tanyoe lé dua-dua beungoh hana tajak. Sabab nyoe jak bak Jumat, beungoh jak. Nyoe mulai beungoh itu ujeuen. Oh, lé nyan meunyoe hana payong. Meunyoe hana moto. Meunyoe hana peue, udhur ujeuen lom, meunyoe hana nyan bubông. Meunyoe hana bubông-bubông, meunyoe kana jinoe seurayong-seurayong. Nyang han keunong ujeuen, nyan ka wajéb. Nyan penjelasan na bak-bak. Jadi udhur Jumat mandum jeuet keu udhur jamaah, mandum jeuet keu udhur Jumat, kecuali nyang mungkin nyang hana tasawur bak Jumat. Lagèe angén teungoh malam. Wal mukatabu. Artinya wakaf mukatabi. Wal mukatabi la jum'ata alaihi li'annahu abdun ma baqiya alaihi dirhamun. Dan hana wajéb Jumat lom di ateueh hamba nyang meunebuskan diri. Hamba teubusan, yaitu, meunyoe jinoe hana lé hamba pun na teubusan malam, cit hamba tali, ya. Hamba yang merdekanya adalah terhenti di atas membayar cicilan kepada saidnya untuk merdeka. Hamba yang telah diakad untuk bebas secara cicilan, nyan pun hana wajéb Jumat di ateueh ureuëng nyan, karena gobnyan mantong kira hamba seulama gohlom geubayeue sidirham treuk. Ma baqiya alaihi dirhamun. Seulama mantong mutang sidirham treuk gohlom beuh geutôb keu said. Lamiet dalam hubungan dalam Islam, lamiet dalam Islam jeuet meunebus diri namanya. Dipo lamiet nyan geubloe lamiet bak ureuëng laén deungon hareuga meusti 1 juta. Lamiet nyan neuk bloe droe jeuet beumeurdeka. Ha, nyoe lôn neuk peubloe, bèk neuk peubloe lôn, kubloe keudroe mantong. Ha, kubloe droe, kubloe keudroe. Kiban tabloe? Nyan lamiet meunyoe ka jibloe droe, seluruh usaha jih adalah milék jih untuk ipeugöt teubusan keu sa. Jadi lôn usaha inoe, peumasukan lôn tiep-tiep uroe akan lôn seutôt keu droeneuh, ataupun tiep-tiep buleuen lôn seutôt keu droeneuh, atau 3 minggu lôn seutôt keu droeneuh inoe. Nyan lamiet nyang ka ibloe droe kheun lamiet mukatab lam kata Arab, lam kata bahasa kitab kheun lamiet mukatab. Nyan seulama gohlom habéh ijok péng keu said, teutap jih mantong milék said. Ha, nyang namun nyang hanjeuet bagi said untuk geutham usaha jih ataupun geupaksa usaha geuyue buet gobnyan lé, meunyoe ka geubloe droe keudroe. Pakriban cit usaha untuk woe keudroe. Ha. Nyan lamiet nyan seulama gohlom jiteuboh 1000 rupiah treuk gohlom beuh ibayeue hak said, jih mantong kira lamiet, mantong gohlom wajéb seumayang Jumat, gohlom wajéb seumayang Jumat. Wa kadza man ba'duhu raqiqun wa la jum'ata alaihi. Dan meunan cit hana wajéb Jumat lamiet nyang seubahagiannya lamiet, orang yang sebahagiannya lamiet. Istilah lam bahasa Arab lamiet mub'ad. Lam bahasa tanyoe ladôm lamiet, sikhan lamiet, sikhan kon lamiet. Kiban ureuëng sikhan sapeue? Huköm. Lamiet kongsi dua droe ureuëng. Kongsi dua droe ureuëng. Nyang milék ureuëng gasien geupeumeurdeka. Milék ureuëng gasien geupeumeurdeka. Lheueh peumeurdeka ureuëng gasien nyan hana péng lé laén. Nyoe meurdeka lamiet nyan ubé milék, ubé bahagian gobnyan. Nyoe siblah ka keu siblah, nyoe sipeureulée ka keu sipeureulée, nyoe sipeurpeuet keu sipeurpeuet. Pokok jih ubé milék gobnyan meurdeka. Nyang milék ureuëng nyang siblah treuk boh kaya boh gasien hana meurdeka. Meunting ureuëng peugasien peumeurdeka, nyan lamiet meurdeka ubé hak gobnyan. Tapi meunyoe ureuëng kaya peumeurdeka lamiet, nyan meurdeka ban saboh, dan ureuëng nyan wajéb geubayeue bahagian gob. Kamoe bak pulo lamiet. Nyan huköm dalam Islam, meunteumeuha lamiet. Lamiet jeuet tapeumeurdeka siblah. Tapi meunyoe geutanyoe nyang peumeurdeka siblah nyan kaya, nyan meurdeka lamiet ban saboh, geutanyoe wajéb tabayeue yuem bagian gob. Tapi meunyoe geutanyoe peumeurdeka lamiet gasien, mana gasien hana péng untuk tabayeue keu gob siblah treuk, nyoe lamiet meurdeka ubé bagian geutanyoe. Sehingga lamiet nyang meurdeka ubé bagian ureuëng meurdeka geukheun deungon lamiet muba'ad. Nyan lamiet nyang siblah sapeue, hana sigoe sapeue wajéb Jumat. Na minggu nyoe Jumat, minggu keu geujak hana. Hana wajéb Jumat juga nyan, dari pendapat nyang muktamad. Ha, taghliban li janibi riq, karena geupeumeunang, ha, bagi pihak lamiet. Meunoe siblah meurdeka, siblah lamiet. Nyan hana wajéb Jumat. Karena geutaklib kheun lam bahasa kitab, atau geutanyoe geupeutalo jihad meurdeka, geupeumeunang jihad lamiet. Kira aju lamiet meusaboh. Wasani alaihil jumu'atul waqi'atu fi nubatihi. Dan keungki pendapat sani, wajéb di ateueh lamiet muba'ad, lamiet sebahagian lamiet, sebahagian lamiet, sembahyang Jumat yang terjadi pada giliran merdeka. In kana bainahu wa baina saidi muhayya, jika nalah di antara droe lamiet dan di antara jih itu muhayya giliran. Meunoe. Lamiet nyang ka jipeumeurdeka bunoe, nyang siblah treuk hana peumeurdeka. Dan untuk itôb péng siblah treuk lé ureuëng peumeurdeka hana péng. Nyan lamiet bunoe meurdeka siblah. Nyang meurdeka lamiet nyan nyang meurdeka siblah, jih na cara keureuja, sigoe keureuja bagi dua hasil jih ngon said. Ho geujak piléh tirôm, padub meurumpok tirôm. 10 ribèe, 5 ribèe keudroe, 5 ribèe keu said. Na sigoe minggu keu said, sigoe minggu keudroe. Nyoe minggu nyoe nyang mita tirôm keudroe, minggu keu nyang mita tirôm keudroe. Nyan kheun muhayyaah. Lam bahasa Arab kheun muhayyaah, yaitu geupeugah giliran usaha. Sigoe minggu keudeh, sigoe minggu nyoe. Nyan Jumat, menurut pendapat kil, Jumat nyang rôh lam minggu untuk geujak usaha keudroe keu wajéb keu, wajéb geujak, nyan pendapat kil. Pendapat muktamad hana wajéb pula. Walau ka geupeugah muhayyaah. Gét.